אין די יארצייט פונעם הייליגן רבי ישעי' אבוחצירא באבא סאלי זיין פעטער, געווען א קדוש וטהור, קדוש אלוקי, און און ער האט געזאגט פאר מ'האט אים געהארגעט, געזאגט פאר זיינע באגלייטער און פאר נאך געלט אין מאראקא, מען גייט מען גייט מיך הרג'ענען, דיך גייט מען נישט הרג'ענען, זיי זאגן צו גייסט מיך ברענגען קיין ארץ ישראל. הקדוש אלוקי, און אידן זעען געוואלדיגע ישועות, ער האט כמעט נישט געגעסן, כמעט נישט געטרינקען, ער האט געזעסן און געהארעוועט טאג און נאכט, ער האט אביסל עראק פון דעם האט ער געלעבט, און א קדוש וטהור. ס'האט נאך געזען זיין nephew באבא סאלי אין דעם דור וואס איז געווען אויך האט כמעט נישט געגעסן נישט געטרינקען, און א קדוש וטהור. ער האט צוגעזאגט מען זאגט נאך דיין דיין ער האט עס אליינס געזאגט צו זיין תלמידים באבא סאלי האט געזאגט אז מען זאגט מען זאגט צו א bottle משקה עראק אויף next פאר נעקסטעס יאר פאר די יארצייט. אויב איך האב די ישועה, אידן זעען ישועות און רפואות, כ'האב אליינס געזען, מיטגעהאלטן דאס יאר אליינס איז געווען אזויפיל שידוכים קרית יואל די נאכט, און איבעראל מיט עלטערע בחורים, א געוואלדיגע ישועות אידן זעען, פאר יאר האט איינער קרית יואל נאך 19 יאר האט ער חתונה געהאט א קינד, ער זאגט פון די יארצייט יעצט לעצטנס איינער 18 יאר האט ער חתונה געזאגט דער מקווה איד האט מיר געזאגט דער רבי חיים בערקאוויטש, אידן זעען מורא'דיגע ישועות. כ'האב אליינס מיטגעהאלטן א מעשה פאר פאר יאר, איך בין געווען אויף א ביי א יארצייט סעודה, פונקט אנגעקומען צו א יארצייט סעודה ביי איינעם אינדערהיים, זעה מען ברענגט צו עסן ביי איינעם אינדערהיים, זעה מען ברענגט דארט קוגל מיט מיט חלות, וואס איז דאס? גייט זיין יארצייט סעודה פאר רבי יעקב פאר רבי יעקב פאר רבי יצחק אבוחצירא, האט זיך דארט איינער אויפגעשטעלט און ער געזאגט אז איינער שטעלט זיך דארט אויף און ער זאגט אז פאר יארן איז מען נישט געגאנגען קיין שידוך מיט מיין זון, ס'גייט מיר נישט קיין שידוך מיט מיין זון, מ'איז נישט געגאנגען, און כ'האב צוגעזאגט דעם בחור, נאך א וואוילן בחור האט געהאט קיין ישיבה, און כ'האב צוגעזאגט אויף א חתן, וועם מ'האט געגעבן דעם בחור, ברוך השם א קורצע צייט נאכדעם איז א חתן געווארן, האט חתונה געהאט, שטעל איך מיך אויף און איך זאג פאר מיר, איך וויל זאגן אפאר ווערטער, איך האב נישט געדארפט זיין מיט די שידוך, כ'בין דא ביי איינעם אינדערהיים, פלוצלינג זעה איך מ'ברענגט חלות און אלעס, און וואס איז זיי מאכן געווענליך די סעודה ערגעץ אין א אנדערע בית מדרש, און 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 דארט איז דא construction, ספרדישע אידן האט דא construction אין די בית מדרש, זענען זיי קומען דא מאכן די סעודה, און פונקט דא האט מען שוין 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 געוואשן. אבער וועגן זיין זון וויל איך זאגן, אז פאר יאר כאפ איך מיך אז ליל חמשה עשר בשבט, ביינאכט חמשה עשר בשבט, א נאכט נאך די יארצייט, האב איך געכאפט א היטש מיט זיין זון, פונקט זייער א שטילע בחור, א איידעלע בחור, ער האט געגעבן א היטש פון מאנסי אויף קרית יואל, ס'איז געווען געוואלדיגע גאסן, נישט נאר פאלעסיידס אזוי לאנג, האב איך אנגעהויבן האב איך אנגעהויבן שמועסן מיט אים, פארציילט אים אז עס גייט אים נישט קיין שידוך, האב איך אים געזאגט איך זאג דיר צו, פערציג טעג דאווען מיט מנין דריי מאל א טאג, און ביי יעדע שמונה עשרה גייט נישט מיין רבונו של עולם איך שטרענג מיך אן צו דאווענען מיט מנין, זאל איך געהאלפן ווערן מיט א שידוך. האב עס אים צוגעזאגט, איך געדענק בשעת נאכדעם האב איך מיך געוואוסט וואס עפעס זאג איך צו, און טאמער חלילה ס'וועט נישט ווערן, קען דער נאכדעם קשיא אויף קשיא אויף דעם, ווייס איך מיר ארויסגעווישט אזא הבטחה, געווארן א חתן א צוויי דריי וואכן נאכדעם, ער קומט מיר זאגן זאלסט וויסן איך האב אריינגעהאלטן מסירות נפש, איך האב געדאוונט מיט מנין, איין מאל איז מיר געמאכט צוויי דריי ביינאכט געקומען פון א חתונה, איך האב נאכנישט געדאוונט היינט, כ'האב געשלעפט צו שיינעס אינמיטן די נאכט געדאוונט מעריב, ס'איז געווען א שווערע נסיון, און נאך ווייטער גיין הציצה, וואס טוט זיך מיט דיר, איך קען דיין טאטן, ביסט א חתן? ניין, איך האלט ביי א שידוך פאר דיר, פאר א שידוך, האט אים געשידוכט און געווארן, זאג איך יעצט כאפ איך מיך, געדענק ס'איז געווען די נאכט פון חמשה עשר בשבט, יעצט זאגט די טאטע אז י ד שבט, אפאר שעה פארדעם צו א שעה פארדעם, האט ער גענומען א bottle און צוגעזאגט, כ'האב געזאגט אין front פון די טאטע, טאטע געוויינט, ס'איז דא ברבים, אז פאר רבי יצחק אבוחצירא, און איך געדענק ווי איך האב מיך געוואונדערט, פארוואס זאג איך צו, וויאזוי קומט מיר ווי קומט צו מיר אזא שטארקייט, אלא מאי, יעצט פארשטיי איך שוין, דער צדיק האט מיר אריינגעלייגט די ווערטער אין מויל, ער זאל באקומען די חיזוק, און ער איז געגאנגען דאווענען מיט מנין, ער האט זיך אנגעשטרענגט במסירות נפש, איז א שפילער געווען א שפילער ביי שמחות, נאך א חתונה האט זיך געשלעפט דריי ביינאכט דאווענען מעריב, און דארט זענען צוגעקומען צו וואלטן ביי א שידוך און א חתן געווארן, און טאטע זאגט מיר א גליקליכע חתונה געהאט. די אידן האבן געזען הונדערטער ישועות, איך וויל ארויסברענגען עפעס אנדערש, ווי חשוב אונז זעמיר אין הימל, א צדיק רבי יצחק אבוחצירא איז געהארגעט געווארן דורך גוים האט ער צדיק מקדש השם, אזוי שטייט אין פוסקים, חוץ פון געווען א קדוש וטהור זיינע אבות אבות זיינען געווען קדושים וטהורים, ער פרייט זיך אז א איד אויף דער וועלט אין twenty twenty six מאכט א שהכל לכבוד די הילולא, לעילוי נשמת זכות פון זיין נשמה, און ער פועל'ט ישועות, ס'איז נישט גרינג צו פועל'ן ישועות, יעדע יעדע צרה וואס א מענטש האט א קיטרוג פון גלגולים, ס'איז נישט א פשוט'ע זאך, ער גייט ער פועל'ט ישועות נישט ווייל מ'האט געליסן געלערנט משניות אויסזאגט גאנץ תהלים, ווייל א איד האט גענומען א bottle משקה מ'גייט מאכן א שהכל טרינקען א לחיים לכבוד לזכותו, איז עס א עליה פאר זיין נשמה, וואס מ'זעט פון אים איז ווי חשוב ס'איז אין הימל איז א פשוט'ע שהכל, א גשמיות'דיגע זאך, א bottle אראק איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין ספר תורה, ס'איז א גשמיות'דיגע זאך, אבער ס'ווענדט זיך פארוואס דו טרינקסט די אראק, טרינקסט עס לחיים לכבוד פון א צדיק, האסט אין זין לשם שמים, ווערט עס א הייליגע זאך, מ'דארף עס מורא'דיג מחזק זיין, צדיקים אין הימל זענען משתוקק און ארבעטן שווער פאר דיין ישועה, פאר די ברכה די שהכל, ווי חשוב אונזער שהכל איז אין הימל, יעדע קלייניקייט וואס איז אין הימל.